Parele, mavoma ta parele o. Para lo mi ye mavoma ta parele o. Olú ló fi ṣọ́ ọmọ aláró tí ń jogún ẹ̀sìn ẹ̀ṣẹ̀ iye ẹ̀ta kọ́ máa fa mọ̀ sílùú. Ẹ̀ṣẹ̀ iye ẹ̀ta kọ́ máa farọ́ dáná kúlíkúlí. Olú ló fi ṣọ́ ọmọ tápà tí kò lè kunu. Ọ̀tẹ̀ rẹ́rẹ́ ara lódò. Nílòdò nílé ọmọ àṣekú lálápẹ̀gà nínú omi. Àwọn sẹ́nu gọ́gọ́ mọ́dọ̀ léyè gọ́. Tápà mòlù gudu. Mojoko sókè tó wọ́ gbọ́ ìyá lọ. Èrò kí n gba ẹ̀wẹ̀yìn wò. Gbogbo yàlé tó bá yan tápà yóò sì sinmi apájá. Èmi tí mo sọ̀rẹ́ títí tí mo yan tápà lálẹ́. Ẹ wá bí mi pé kí ló túbá, irú túbá, iyọ̀ túbá, ata túbá, tòmátì túbá, ìpàtòrò túbá, ìpàtòrò tó lòun ò ní túbá ọ̀tẹ̀ ní òfojú ẹ̀ ní mọ̀ bó ọ̀tẹ̀ tẹ́ ọmọ àrígọ́gọ́mú yéyé olú ló bí sọ́ọ̀mà aláró ló lẹ́ẹ̀sìn. Ẹ̀ṣẹ̀ yìí mẹ́sìn ní ìyọ̀ ọmọ ẹgbẹ́ ìjẹ́ ìlẹ̀kẹ̀. Bí mo bá lówó lọ́wọ́, mo bá tápà lọ. Bí mi ò sì lówó, máa padà bìrìbìrì. Mo kí babaláwo rojú kókó. Àbí torí dákun dábọ̀ tí mo ṣe ni Ọ̀rúnmìlà dákun dábọ̀ fi ó dénú. Mo kí gùnú rojú kókó. Àbí torí tápà tí mi ò ṣe ni màá sì sọ̀rẹ́ tápà náà dákó. Ìgbọ́n mi fẹ́ dò máa yà sàbùtù láì nẹ́sọ sí wọn wọ́ bá àtà. Mo ní bó bá dìjọ tápà mo lè go. Bó dágbára tápà mo lè wọ̀. Ṣùgbọ́n tó bá lóòkú tápà wọn ní bá wọn ti lé. Nítorí bí tápà bá kúta ìkó o, wọ́n ní ẹ lọ́wọ́ wọ̀ tú wá wọn ní sáré máa wá fọ́rọ̀ yín kiri. Òwú tútù dọ̀pọ̀ fárẹ̀ yín lè dọ̀ wọ́n gógó o. Dájí ni máa dé pé dájí ni máa. Odidi odibara ọmọ onílé fojú dàlejò odidi odibara o. Egúnnú tápà mọ́ra bá o èjì nana mẹ́sẹ̀ kí ó náà. Mọ́ra bá o èjì nana mẹ́sẹ̀ kí ó náà.